Abarwanyi ba M23 binjiye mu mujyi muto wa Kamanyola uri ku mupaka wa Demokarasi ya Kongo, u Burundi ndetse n'u Rwanda mu ijoro ryo kuri wa kabiri nk'uko abahatuye babitangaza. Kamanyola muri teritwari ya Walungu iri ku ntera kilometero 45 mu majyepfo ya Bukavu na kilometero zigera kuri 70 mu majyaruguru y'umujyi wa Uvira kuri Tanganyika. Radio RFI ivuga ko kuwa kabiri habaye imirwano hagati ya M23 n'ingabo z'u Burundi zikambitse Kamanyola mbere y'uko izo ngabo zisubira inyuma. Ingabo za leta ya Kongo zavuye i Bukavu n'izari ku mupaka wa Kamanyola bivuga ko hashize iminsi mikeya zihungiye mu mujyi wa Uvira, aha ni mu majyepfo. Kamanyola ni agace kari mu kibaya cya Rusizi gafite amateka y'imirwano ikomeye yabereye mu mwaka w'1964 ubwo ingabo za Armée Nationale Congolaise za Mobutu Sese Seko zatsindaga zikarangiza ukwigomeka kw'inyeshyamba za Pierre Mulere. Muri uyu mujyi hari ishusho nini cyane y'abasirikare yibutsa ayo mateka yahabereye. Kamanyola izwi nk'umujyi wakundwaga byihariye n'uwari perezida Mobutu Sese Seko ndetse na stade nini muri DRC Congo. Mobutu yari afite ubwato bunini bwe bwite yaguze mu gihugu cy'Ububiligi yise Kamanyola. Abanyamateka batandukanye bavuga ko muri urwo rugamba rwa Kamanyola mu mwaka w'1964 ingabo za leta zari ziyobowe na General Major Mobutu Sese Seko ubwe wari umugabo w'ingabo za Kongo icyo gihe mbere y'uko afata ubutegetsi mu mwaka w'1965. Nyuma mu mwaka w'1971 igihugu yagihinduriye izina akacyita Zaire. Gufata Kamanyola kwa M23 nyuma y'iminsi mike ifashe Bukavu bituma benshi bavuga ko M23 irimo kumanuka isatira umujyi wa Uvira. Uyu akaba ari umujyi wa kabiri mu ntara ya Kivu y'Amajyepfo. Hagati aho ku ruhembe rwo mu majyaruguru wa kabiri havuze imirwano kuri teritwari ya Lubero hagati ya M23 n'ingabo za leta ya Kongo. Nk'uko bivugwa n'igisirikare muri iyi teritwari M23 bizwi ko igenzura agace ka Arimbongo kuri kilometero 50 uvuye mu mujyi muto wa Lubero Center na hafi kilometero 100 uvuye mu mujyi wa Butembo. Aya akaba ari amakuru yarayacaracara ijoro ryose. Iyi channel yitwa Rukezo kandi subscribe maze ufungure inzogera kugira ngo udacikwa n'ibiganiro tubagezeho umunsi ku wundi. Hamagara Gustave niko nitwa. Ciao ciao, hasta la vista.